Tati, Kajval, Yaya li tal. Li' kejelun tal, li' patalun tal une, yu'un ta melel ta jk'opanot. Yu'un ti va'ne vu'un ta xkal jmul ta stojol Dios ti skotol xu'une. Chik ta atojolik vo'oxuk kuts' k'alaltak. Ep pasoj jmul, chopol k'usi laj kal, chopol k'usi laj pas. Muk spas ku'un ti k'usi li'e, laj sa' jmul, laj sa' jmul, ep laj sa' jmul. Ja' yu'un ta jk'anbe vokol ch'ul jalan me' Santa María. Chik ojotik, chik ángeletik te xa oyik ta vinajel. Chik vo'ot kuts' k'alaltak. Chijlikkutik ta jak'bot xa, k'usi smelolil ta jpastik santone. Bu yu'un chich' pasel santoe? Ja' le'ne. Bueno, lek oy mi chajak'e. Yu'un ta melel ti le'e yu'un jech jtot jme', jech komen yu'un k'alal mi xchan jmoltot, xchan jyame', mi xchan kuts' k'alalkutik yu'un mukule. Y ba kak'bul skandela. Pero k'alal mi ali yu'un ali ya yoril k'u cha'al ok'ome. Pero k'u cha'al ta jmetsenkutik ti ve'lile, ta jk'ankutik ti jtibolkutike ta semana. Va ta jch'atekutik ti jve'elkutik ti jtibolkutikne. Va te xa ta jmalakutik sta ora ti yalben ti santone. Va yu'un ta ali ta jak' jchenekutik. Chana'be k'usi sk'ak'alil chlik santoe? Na'un. Ali k'u cha'al ali volje ja' no laj jchapankutik. Me och tal nichi, me och tal xaktoj, me och skotole. K'u cha'al tsanali ta 31 xkaltike, ba kak' jxaktojkutik ta muk'inaltik. Ba jmeskutik bu oy ti muk'inaltike, bu chamen ti jtot ti jme'kutike. Para que te xa ta mi laj jmeskutike chkak'kutik komel ti xaktoje, chkak'kutik ti xaktoj ti nichim xkaltike. Va yu'un una vez meltsanbil xane ok'omne, jach ba kak' jnichimkutik un, jbelakutik un, chenk'ubajkutik un, jpitubilkutik un, mi oy lobol, mi oy ch'unte', ta jabkutik un te xkak'kutik bu mukulne. Ora k'alal me yu'un ali jech laj kak'kutikne, ta jk'opankutik un. K'alal yu'un jechne, ja' xa te laj jbate ma va' ti k'u cha'al chibatkutik ta muk'inaltikne. Ti k'u cha'al ok'om xkalik ta primerone. Va'i mi libatkutikne, mi laj kak'kutik ti va' jnichimkutik skotol ti jkandelakutikne. K'u x'elan chkaltik, k'u x'elan chak'opanik k'e atot ame'ik batemik xa? Bueno, le' xa ja' xa k'u cha'al laj kaltikne, laj xa kak'kun nichim un te xa skotol k'u cha'al ok'om xa xkaltikne. Va ja' yoril ti ok'om ta primero chane. Ja' yu'un ti ok'omne chibatkutik jech ora un, jech nax un. Ta melel un chibatkutik chkak' ti jnichimkutikne. Chik'ot sk'opankutik un, tati, yaya xkutik un. Tal xa mi ta sk'ak'alil ak'in apas ku'une, sk'ak'alil ak'in, sk'ak'alil apas ku'une tanan. Yu'un kich'oj talel un, ke xichikutik un. Ta jk'opankutik un. Tati, Kajval, pe te xa ats'ik te xa vo'ot aviloj, vo'ot ak'eloj. Vu'une mu jna', mu xkil, mu jna', mak'a jba, mak'a jsat. Tati, Kajval, paso perdón. Mu'yuk ep ka'ye, mu'yuk ep jlo'i, bel chabel, mu'yuk sbel jol, mu'yuk sbel ko'nton. Tati, Kajval, ts'ikbun, kuchbun, ana'ojon och mu'yuk sbel jol bel sk'opan. Ta sbi Dios tsotil, sbi Chich'unik, ja' jech. Ja' no jech yepel chi va'ine. Ja' no ti ech'el laj kak' ti va'i buenta oracione. Ja' no jech un, pero oxib vuelta ma te k'alal te oxib vuelta. Pero chekle. Ja' xa te ta muk'inaltik un. Ja' li'ne mala'ay un. Te nel xa ku'unkutik tal xa tene. Xi ta xkal un, tati, yaya, te k'o osil, te k'o banamil, atik te ta jnatik, ta jk'ulemtik. Chkut o cha'ne. Ba ve'an junuk avo'ot, ba k'el me k'uxi xtoj, k'uxi xman, mu k'uxi xtoj, mu k'uxi xman, abu jbatik, k'uxi aviloj, la ajelot ta sba vinajel, la ajelot ta sba banamil, mu'yuk kuni tak'intik, ja' yu'un le' juni sjam smelol, ts'ikbune k'u, kuchbune k'u, batik me tati, batik me yaya, la' me un, batik me un, chitalkutik un. Ora mi li vul taline, va'i un chtal xa ti ve'line. Sal xa ti che'en k'uvaj ne, sal ti lok'ol mi one, mi ch'umte ne, va' li' jun sets yan, jun sets yan mi chibik ne. Va'i te oy ta li' ta mesa k'usitik ne. Ora ti nichimun ne, li' chkak' li' ne, li' ta jcholtik kun nichimun ne. Chik'tik bel li kuni bel laj chkaltik ne. Li' ta jchik'u, li' ta jkejan bal ixtuk ne. Ta jk'opan chta u mi la tal xa tati ya'ya. Li' me oy ti ave'el ne, li' me oy ti k'u ta jtuntik, ta jlajestik k'alal jel ta sba vinajel, ta sba tati ya'ya. Ve anu ak'aluk ajol avo'nton li' muy k'u cha'al kol konektok te jech xne'elo. Yu'un ta sk'ab li ak'in, sk'ab li apas k'u cha'al tati ya'ya. Xkut o cha'ik ne, tati ya'ya. Ech xa mi ta ak'ine, ech xa mi ta apaskune, chasutik xa batel u. Ti bu ak'bil amulal bek'talik, amulal ta yan osil, ta yan banamil une, tati ya'ya. Ora li' mi la atun alajech, yu'un me ta jkich' ek' u, ta jtsak ek' u, chive' ek' u, ti kol ti nich'ontike, chik' avol anich'on, jayibik li' volol tsobotkutike, yu'un me ta jtun laskutik, chive'kutik ek' u, tati ya'ya, xkut cha'ane. Le'ne mi la sutel, mi la ti ta jlikel, ta jtabele. Jalal chabanuk ach'ulel avanima. Bu ak'bil ach'ulel avanima, tati ya'ya. Ja' no jech ebe ka'yej li' jech lo'il. Ts'ikbun, kuchbun. Ta xilik, ta xitot ta sbi Dios totil, ta sbi Dios ti ch'unil, xichi va'. Te jech te laj k'ope ti ta va' ta sutem ch'ulel xkaltik ne. Ta va', mi oy k'usi mi lek tsots sk'oblal chava'i ta jpastik santoe. Bueno, li' k'un chik li' te xa nox medio jutuk ko'ne k'un chik li'. Mu'yuk xa bu lek jnich'nab ek' ne. Mi lek cha'a, pero ja' no vojal ta xkale. Buch'u sna' sk'elel le', ma'uk sna' sk'elel jun gente. Dios ja' ta xkalbe. Bu chak'el Kajval, mi chopol k'u ta jpase, pasbun perdón. Vu'une yu'un mu jna', ja' k'u cha'al vo'otel aviloj, ak'eloj buch'u sna', buch'u lek. Vol je' nox ana'oj k'uxi snopoj. Yu'un ti Kajvaltik snopoj xa k'usi anopik k'u cha'al volel atelik. Vu'une mu jna'. Pe ja' li' chavalik ne yu'un una vez ja'ix ti Kajvaltike. Yu'un chich' chik'el ti nichimetike. Bueno, chich' chik'el nichimetike ma'uk to likem jech ta antiguo. Antiguo como ti totil ti me'lo'e. Y jech k'u ta jujun santo ta xlok' tal buch'u bijik, buch'u bijik espiritual ta xlok' tal ti animatike. Ora ta jmalakutik, ta jk'opankutik xkak'betik skandela. Chich' ak'be skandela xtoke, pero ta jk'ankutik no bendición ek k'u cha'al mu xichan ta ora jk'ankutik xkejt k'otel, spatet k'otel ta yichon yoj stot San Salvador Jesucristo. Ja' sk'an favor ek ti animatik eke. Pero ja' ti chabibil xch'ulelike. Jayib kandela chava'i jujun xkalik ta jujun nichime? Ja' jayib familia, mi oy 10 familia oy xch'i skandelail jun nichim. Ja' jech. Ali k'alal jech chachi'inik ta lo'il xkaltike, k'usi chavalbik jech k'u cha'al xkaltik chan ta mu xik' ba jch'uletik, mu slo'lat ba jch'uletik, spasotik to perdón mo'oj? Jech, bueno, ba'yuke jech k'u cha'al ta jkejan bakutik ba'yuk ta jtakutik ta sbi ti San Salvadore Jesucristo, ja' ba'yuk ta jtakbekutik sbi. Y ts'akal ta jch'ay jmulkutik. Mi laj jch'ay li jmulkutike, ja' o ta jk'opankutik xch'ulel ti anima eke. Mi laj jk'opon xch'ulel ti anima eke ta jk'anbekutik vokol ek xtok. Ak'o xk'ot, chaban o xk'ot yabel ti ok'om, sutik ti ok'ome, chaban o xk'ot yabel ti Jesucristo, ti jalem Santa María, Rosarioe, chaban o xk'ot. Mu to xichankutik, mu to xilajkutik. Kilikutik smalem snichim ba, smalem snichim sat ti San Salvadore. Yijubkutik, k'anunkutik. Avokoluk, va'lan ek'u tek'lan xkutkutik. Chabanuk xavalbe xk'ot jech ta xkak'bekutik chabanel. Jech. Jech k'u cha'al aval ali buch'u tsots ch'ulel xijchiotik, tsots espíritu. Yu'un ono chilik ta melel un. Tana. Mi oy buch'u jech ta xalik amuk' tot o ajun tot o ajun ne' ta svay chik o k'uxi jech chilik un. Ja' ja' ta svay chik ta xk'elel buch'u bijike, pero buch'u bijik yu'un sna' iluk k'ak'al. Ch-ak'bat yilik. Ch-ak'bat yilik ta stelumal, ch-ak'bat yilik, pero bu sna' iluk k'ak'al chapal to vu'un. Mu sna' x-ilinik, mu sna' k'u xalik o, porque mas bijik. Buch'u jech k'u cha'al buch'u mas iline, mu'yuk ch-ak'bat yil. Buch'u mu sna' x-iline, ch-ak'bat yil ta espiritual. K'u cha'al jun ali yame'kutik le' ja' chamen ta 108 año. 108 año le' muk' ta yame'il. Pero me'lu. Yu xu' yame'kutik. Lek sna' ilol, lek sna' k'ak'al. Lek sna' ilol k'ak'al o tspojonkutik. Y ja' jchanojkutik komel yu'un. Jech. 108 y cham me'ele. 108 año. Jech. Mi k'usi jech chamelal ya'i un? Mu'yuk te xa, mu'yuk, mu'yuk. Ta syijubel xa. Y mu'yuk xa k'usi xti'ban. Y vu'utike k'alal y vu'utike y xijchiutik. Pe li' ta jtotik ta sba banamil k'usi laj jpastik. Stuk me'el mu'yuk k'usi laj ya'i. Te xa ba ta svayeb o jech. Jech. Ti historia ti k'u cha'al xkal ti le'e. Laj yal komel ti buch'u xam ta 108 añoe. Li' keremetik, ololetik, mu xa ch'ayik ti k'ucha'al ti jujun santo, pasik me ti santoe. Chal xtotik me te mu xtal ma ti anima xi, mu'yuk me ta mi xtalkutik te xilok'otik. Me mu'yuk k'usi xavak'ine, mu'yuk k'usi xkalkutik ux, pero mu'yuk me ta jk'ankutik vokol ta atojolik ux. Ja' lek ak'ik, ak'ik persa. Mu persa muk'tik ti bol xavak'ik, xich'ob a sole avu'nike, bal ximuk'ul ta sets', te to jlajaskutik, xi ti me'el chame. Jech mu me xch'ay avu'nik, xi. Buch'u sk'an xch'ay te jechuk, xi. Pero buch'u sk'an xch'ay ti va ti k'ucha'al santoe, xi. Jech k'ucha'al ach'el lek ti chapasik grabare. Lek oy, pe alik mantal, mu me xch'ay ti santoe, mu xch'ay. Pues ja' ch'ebal k'opojebal.